Nii, austatud eelarve kontrolli komisjoni liikmed, austatud kutsutud külalised, avaksin meie tänase riigieelarve kontrolli erikomisjoni istungi. Kõigepealt me kinnitaksime selle nädala töökava, milleks oleks siis Eesti lahtiühendamine Vene gaasist ja rahandusministeeriumise kevadise majandusprognoosi ülevaate. Kui selles osas täiendus ei ole, siis ma loeksin selle kinnitatuks päevakorra. Ja läheksime siis meie tänase päevakorra punkti juurde, mis on kaheosaline, et mu ettepanek on, et me esimese osa kusagil kella kaheni käsitleksime siis Vene gaasist lahtiühendamist ja siis pärast seda kuulaksime rahandusministeeriumi ekspertidega kevadise majandusprognoosi ülevaadet. Ja ma annaksin kõigepealt sõna siis majandus- ja taristusminister härra Taavi Aasale, et lühidalt siis selgitada selle valitsuse otsuse sisu ning seda, millise graafikuga siis ajaliselt see valitsuse otsus puudutab Vene gaasist lahtiühendamist ja LNG varust hankimist, millise ajagraafikus siis valitsus plaanib seda rakendada ning kas on vajalikud ka seadusandlikud muudatused. Et ole hea, Taavi. Jaa, aitäh. Et tõesti kaks otsust on tehtud. Üks on siis see, et meil oleks LNG tankerite vastuvõtu võimekus loodud. See puudutab siis kai ehitust ja toruühendust kait maismaale Paldiskis, selles kohas, kus Balticconnector maa peale tuleb. Ja teine osa on siis puudutab koostööd Soomega. Siis selle võimekuse loomiseks. No, täna on olukord, kus kõik riigid meie ümber tegutsevad selle nimel, et avada LNG vastuvõttu võimekust. Soomlased on kindlalt öelnud, et nemad selle võimekuse endale loovad. Läti on ka pigem selles suunas teel, aga kõigist kolmest siis Lätist, Eestist ja Soomest on Eestil võimalik see kõige kiiremini luua eduka tegutsemise puhul siis selleks sügiseks. Soomes läheb kindlasti kauem võimekus tõenäoliselt LNG täiendavalt vastu võtta. Sellel võimekusel suudavad luua järgmisel aastal. Ja Läti siis projekt on arvatavalt kuskil sellise 2-3 aastase tähtajaga. Nii et Eesti saab olla siin kõige kiirem. Eks siia juurde tuleb öelda ka seda, et meie tarbimine on kõik naaberriikidest kõige väiksem. Kuskil 5 teravatti, soomlastel 25 plus teravatti ja lätlastel seal vahepeal. Ja selleks, et me suudaksime lõplikult Vene gaasile ei öelda, siis on kindlasti LNG vastuvõttu võimekust vaja. Kas need projektid nüüd realiseeruvad kõigis kolmes riigis, seda on täna veel kindlasti vara öelda. Aga nagu ma ütlesin, siis meie oleme otsused teinud ja Soome tegelikult on ka sisuliselt otsused teinud ja nemad omale selle võimekuse loovad. Mis puudutab Vene gaasist täieliku lahti ütlemist, siis kindlasti oleks see mõistlik terves piirkonnas tervikuna, sest et meil on üks gaasivõrk. Ja kui nüüd siis keegi riikidest jätab selle otsuse tegemata, siis piltlikult öeldes tähendab see siis seda, et me peame hakkama kas sertifikaate küsima või mis iganes, et olla kindel, et mis gaasi me siis tarbime. Aga jah, LNG on siis see, mis saab olla alternatiiviks Vene gaasile ja selles suunas siis tööd käivad, et see võimekus endale tekitada. Aitäh, härra majandusminister. Ja ma täpsustaks härra majandusministeri üle peale, et komisjonil oleks selge arutelu informatsioon, et kas Eesti on siis valitsuse tasemel otsusena selgelt langetanud otsuse, et Venemaa gaasi ei kasutata ja mis kuupäevast, mis ajast see otsus jõustuks ja kas siis see eeldab ka õiguslikke muudatusi, mis puudutab turu osaliste käitumist.
Ja no kõigepealt Eesti on teinud otsuse, et me loobume Vene gaasi kasutamisest, siin ei ole tähtaega. Ja loomulikult see eeldab ka õiguslikke otsuseid, sest täna gaasi hankijate liik teatavasti ei ole gaasi ostja, erasektor on meil või ettevõtted on meil gaasi ostjad. Võib-olla ka riiklik ettevõtte, jah, nagu riigile kuuluv ettevõtte, nii nagu on Eesti Energia. Aga gaasiostulepingud on pikad lepingud ja selleks, et nendest lepingutest oleks gaasiostjatel võimalik ilma sanktsioonide või siis sellest otsusest johtuva majandusliku kahjuta loobuda, selleks on vaja Vabariigi valitsusel teha sanktsiooni otsus, ehk et luua siis olukord, kus gaasiostjad saavad viidata force majeure'ile. Siis jah, selline otsus tuleb teha, aga veel kord, et täna piirkonna seis on selline, et kõik riigid ei ole hetkel valmis ilmselt seda otsust tegema. Ja seetõttu on ka meil mõistlik omada seisukohta, et me kindlasti sellest gaasist loobuma, ütlemata siin kohal välja lõpliku tähtaega, aga mina võtan eelduseks, et see lõplik tähtaeg saab olema siis, kui meil on endal LNG vastuvõtu võimekus. Sest noh, veel kord, meie gaasi osa, meie energia tarbimises on kuskil 6-7%, et selles mõttes ei ole see meile midagi üle jõu käivat ja see 5 teravatti kindlasti on võimalik ka LNG-d hankida. Aitäh, ma annaksin nüüd sõna härra Martti Häälele, Alexela nõukogu esimehele. Ja ma saan aru, et siis riigi partner, eeldatav partner on siis selle LNG võimekuse välja arendamisel, ongi Alexela. Ja ma paluksin siis härra Martti Häält tutvustada selle nii palju kui avalikult on võimalik äriplaani, noh, või ütleme tutvustada, et lühidalt, milles see tegevus seisneb ja millised on teie kui nii-öelda siis selle võimekuse tegeliku nii-öelda riigi partneri ootused riigile, milliseid otsuseid tuleks venitusteta langetada. Aitäh. Tere. No, olen ma kuuldas. Jah. Ja. Aus vastus on see, et äriplaani täna ei ole. No ei saagi olla sellepärast, et puuduvad sisendandmed. Noh, kas või selles samas küsimuses, et kui siin eelmise nädalal meediavahendusel me saime teada, et Soome siis ujuvterminali mingil kujul soetab, siis noh, juba ainuüksi see sisend, kas ja kui pikaks ajaks see laev siia Paldiski haalamiskoha äärde võiks tulla, noh, on praktiselt ütleme nii, kõige olulisem sisend sellele äriplaanile. Ja selle tõttu äriplaani ma esitleda ei saa. Küll saan esitleda seda lubadust, mis ma enne nüüd üleelmise nädala neljapäevast valitsuskabineti istungit minister Aasale nii-öelda kirjalikult andsin, et mis on need noh, nii-öelda raamtingimused, mille puhul meil oli vaja sellel järgneval reedel lüüa seal teatud tellimused lukku, et see ehitus oleks reaalselt võimalik oktoobris valmis saada, eks ole, ju, et sügiseks see vastuvõtu võimekus tekiks ja noh, jämedalt võis öelda tollel hetkel, et need tingimus noh, nii-öelda kõige olulisem tingimus on see, et tekib lahendus, on see siis finantsgarantii, mingisugune contract for difference on siin jutuks olnud, ehk siis hinna vahe kompenseerimine või mingi kolmas lahendus selleks juhtumiks, kui noh, mingite poliitiliste otsuste tulemusena seda haalamispunkti enam ei kasutata või kasutatakse noh, mingisugust teist lahendust just nimelt poliitiliste otsuste tulemusena. Et noh, selles osas ma saan aru, ei olegi täna veel lõplikku selgust, aga me siin Eleringiga
püüame seda selgust läbirääkimiste käigus natukene luua ja selle lahenduse leida, kuidas see siis noh, nii-öelda see finantsrisk tagatud saab, sest noh, otse öeldes selle välja ehitamine praegu ja ei ole nii-öelda nii segases oludes nii-öelda turu vastu võimalik kuidagi moodi ellu viia. Aga täna oleme endiselt suhteliselt veendunud selles, et see on tehtav selles mõttes, et vajalikud ettevalmistused, vajalikud ehitajad, vajalikud ehitusseadmed vesiehituse tegemiseks, süvendustöödeks, vajalikud ehitusmaterjalid, mis muidu on pika tellimisajaga, nii-öelda kas on olemas või on tellitud ja tähtajad on piisavad. Nii et selles mõttes meil nagu selline veendumus selles osas on, aga noh, nagu niukste ehituste puhul ikkagi, eriti kui seda maailmarekordi tähtajas üritada, võib alati mingisuguseid ootamatusi ette tulla, mille eest kaitstud ei ole me keegi. Aitäh, ma täpsustan veel üle, et ei jääks asi segaseks muljaks, et kui härra majandusminister ütles, et on otsus olemas, aga otsuse rakendamise tähtaeg sõltub sellest, millal tekib LNG võimekus. Teie osundus on sellele, et LNG võimekuse tekitamine sõltub tegelikult sellest, mis on see noh, nii-öelda otsused riigi poolt ja ka noh, siis ütleme naaberriikide poolt võib-olla seda äriplaani mõjutada. Et mis otsuseid te nagu selgelt määratletavad, et asi oleks selge nii-öelda pöördumatu otsusena, mis võimaldaks ka riigil. Loomulikult objektiivsed ehitusasjad on need ja noh, hankimisasjad laeval on need, mis on nii-öelda puhtal kui praktiliselt, mis sõltumatud, mida tuleb teha, võivad muutuda. Aga mis otsuseid ja kas need otsused teie hinnangul valitsus on langetanud, mis lubaks teil 100% väita, et see nii-öelda pöördumatu protsess käivituks? Ja no minul ei ole ligipääsu kabineti otsustele, nii et ma täpselt ei tea, mis otsuseid seal tehtud on, aga ma saan aru ja olen aru saanud nii minister Aasa kui Eleringi juhi Taavi Veskimäe jutust, et vajalikud mandaadid nende nii-öelda kokkulepete sõlmimiseks meiega, eks ole ju, mis selle tagatise või selle kindluse annaks, et kui me investeerime sinna 10 miljoneid, mis noh, nii-öelda halvemal juhul ei lähe üldse kasutusse, või läheb 9 aastaks või 8 aastaks või noh, keegi ei tea, mis tingimustel ja mis perioodiks, eks ole ju, kuna see terviku lahendamine, mis tundus, et on 2 nädalat tagasi see mandaadi sisu, eks ole ju, koostöös erasektoriga, siis see on nüüd nagu noh, mitte lagunenud, aga ütleme jagunenud juppideks, eks ole ju, ja noh, kui see terviku lahendamine ei ole enam oluline, on juppide lahendamine, järelikult keegi teine peab siduma selle terviku kokku ja noh, selle kohta ma ei oska, eks ole, öelda, kus on mingid otsuseid puudu. Ma saan praegu lähtuda sellest, mis ma tean, et meiega nende küsimuste läbirääkimisteks just kui on nagu vajalikud mandaadid olemas siis selle ringil ja majandusministeeriumil. Aitäh ja ma annaksingi sõna siis Taavi Veskimäele, et Eleringi juhile ja siis ka ütlesi kui põhivõrgu operaatoril, et milline on vaade, kuidas seda siis venitusteta korraldada Eleringi poolt nõnda, et see projekt siis realiseeruks ja milline on ka siis teie hinnang selle ajalisest realiseerimisest nõnda, et ta siis partnerluses riigi ja ettevõtte vahel tekiks. Ole hea. Ja aitäh, tere päevast. Et ma siiski võib-olla läheks korra kaugemale, et natukene siiski anda ka mingit üldist raamistikku, et kus me oleme, et me ju tegeleme, mis probleemi lahendamisega me tegeleme. Tegeleme, eks ole, ühelt poolt sellega, et tõesti Vene gaas siia ei jõuaks, aga teiselt poolt me tahame samal ajal tagada, et oleks Eesti tarbijate gaasivarustus nii nüüd kui järgmisel talvel tagatud. Et ehk eelkõige me tegeleme siis ju sellega, et lahendada Eesti tarbijate gaasivarustus järgmiseks talveks ja edaspidi ilma Vene gaasi kasutamata. See on see probleemi püstitus, millega me tegeleme. Ja kindlasti on täna see arusaam olemas, just vaatasin ennem, et kuskil Insukansis on praegu 7,4 tera gaasi maal, mis on siis oluliselt enam kui tavaliselt sellel ajal aprilli alguses on sisuliselt hoidla tühi, kuna sisuliselt algab tavaliselt gaasi sisestamine 1. maist.
nüüd alustasime seda juba 27. veebruarist, nii et, et see on võimaldanud kuskil siis cirka ühe kolmandiku või isegi veidi enam 21 teravat tunnist, mis insukansi hoidla on, gaasi juba hoiustada. Mis annab selle kindlustunde, et koos Klaipeda terminaliga, kus on võimalik kuskil 100 gigavat tundi gaasi taas gaasistada, on vähemalt kuni järgmise küttehooaja alguseni gaasivarustus kindlasti tagatud. Ja ka järgmised küttehooajaks juba täna ilma siis nende täiendavate lahendusteta gaasitarneteks Venemast sõltumatult on kindlasti kodutarbijal ja üldhuviteenuse tarbijal gaasivarustus tagatud. Et Klaipeda, Insukansi ja esimesest maist tööle minema Leedu-Poola gaasitoru koosmõjus on see. See kindlasti tagatud, et sellist muret, et kas koduomanikud järgmisel talvel peaksid järsku olema, kes gaasi kasutavad külmast, et seda kindlasti ei ole. Seda võib juba täna öelda. Ja me olemegi siin nüüd 24. veebruarist alates sisuliselt siis teinud kolme sambalise plaani. Et esiteks, et Elering juba soetas füüsiliselt 105 gigavatt tundi kaitsut tarbija varu Insukansis on olemas. Meile üle antud riik on plaanimas soetada 1 teravatt tund gaasi varude keskuse poolt ka siis mitte Vene gaasi, no loomulikult oleme tegelemas siin teiste riikidega selle nimel, et tagada samade tarbijate samasugune käsitlus, et ei oleks nii, et Leedus ammoniaagi tehas töötab ja meil inimesed istuvad külmas, ehk et siis samasugused tarbijagruppe oleks käsitletud samamoodi. Ja siis tõesti viimane on nüüd see küsimus, et anda siis riikide valitsustele siin regioonis võimalus Vene gaasitarnet lõpetada, luua siis alternatiivsed tarneahelad, mis just siis eelkõige mitte nii kodutarbija ja üldhuvitarbija vaates, aga ka äritarbijale annaks piisava gaasivarustuskindluse. Ja mis siis on tehtud, et siin nii nagu minister Aas juba rääkis, et siis põhimõtteliselt valitsused on kokku leppinud Eesti-Soome valitsus, et lisaks siis Läänemere lõuna osas olevale Klaipeda LNG-terminaalile, mille selline aastane taaskaasistumisvõimekus on täna kuskil 30 teravat tundi, siis luuakse samasugune taaskaasistumisvõimekus ka siin Läänemere põhjaosas Soomelahe piirkonnas Eesti-Soome koostus, sest ilmselgelt Eesti 5 teravat tunnine tarbimine on ilmselgelt liiga väike, et siia see kas siis rendimakse või investeering suuta ainult Eesti turu vastu teha. Et selle eeldusena on meil õnneks ehitatud Baltic Connectori toru ja on tehtud Eesti-Läti tugevdus, mis üldse võimaldab gaasivoogu põhjast lõunasse, sest ajalooliselt ei ole Eesti gaasisüsteemis olnud seda pidi gaasivoog üldse võimalik. On ainult gaas liikunud siis Insukansist lõunast põhja. Meie suunas nüüd on võimalik, kui me võtame siit gaasi maha, regassifitseerime, on võimalik seda liigutada siis ka põhjast lõunasse. Üks ta kõik, kas see terminal on Paldiskis või Inkos, ehk et need toru tugevdused, mis me siin 2014-2015 oleme teinud Baltic Connectori ja Eesti-Läti tugevduse näol on üldse loonud selle eelduse, et regionaalne terminal saaks siin Läänemere põhjaosas tekkida. Ja täna on siis see kokkuleppe olemas, et Eesti-Soome ühise LNG-terminali võimekuse loovad eesmärgiga 1. november 2022, et selle aasta 1. november, et nii nagu Marti siin rääkis, et täna parimas arusaamises on Paldiski projekt kõige kiirem, et kui see on võimalik saada 1. novembriks valmis, siis on tõenäoliselt ka 1. novembriks olemas alternatiivne tarneahel ja põhimõtteliselt on võimalik teha otsus iljemalt sellel hetkel, et Vene gaasi mitte tarbida. Ja selle töö siis on praegult valitsused andnud
kuna tegemist ei ole, nii nagu Marti ka ütles siin eelnevalt, mitte niivõrd ärilise projektiga, vaid kui mõneti nii-öelda kindlustuslepinguga või kindlustusega, et igal juhul oleks tarned tagatud ja gaasid tarbijad varustatud, siis teevadki seda süsteemi haldurid, Soome poolt Gasgrid Finland ja Eesti poolt siis Elering vastavalt gaasisüsteemi haldurid, kes siis ühiselt selle terminali siis hangivad ja siis nii-öelda need kulud jagunevalt lähtuvalt gaasi lõpptarbimise mahust, mis on Soomes jah, kuskil 20 teravatt-tundi ja meil 5 teravatt-tundi, mis kindlasti on meie tarbijatele nii-öelda sooduslahendus just sellest lähtuvalt, et kui seda peaks tegema ainult üksi, siis see oleks absoluutselt liiga koormav. Ja loomulikult me kõik loodame, et ka lätlased tulevad siia veel juurde. Igal juhul see koostöö on lätlastel avatud ja lätlased on ka põhimõtteliselt huvi näidanud sellega tulla siis läbi Läti põhivõrgu ettevõtja Connexus Grid ka juurde. Ja tõesti on kokku lepitud, et siis selle taaskaasistamisvõimekusega LNG tankeri esimene asukoht saab olema seal, kus infrastruktuur on kõigepealt valmis. Me usume, et see võiks olla Paldiski, aga tulevikus siis jääb selliselt, et vastuvõttu võimekus infrastruktuuri näol on mõlemal pool Soome lahte, nii Soomes kui Paldiskis, et mõneti on see Baltic Connectori toru selline backup, et kui toruga peaks midagi juhtuma, mõni laev sõidab näiteks mööda Soome lahte ja ankur on jäänud kogemata mööda merepõhja taha rippuma, siis on olemas meil ka selline N-1 ka Baltic Connector jaoks. Ja see on ka tegelikult nii-öelda põhjus, miks kui siis Inco terminal saab valmis, miks tegelikult siis see laev suuresti hakkab tulevikus asetuma Soomes, sest kui te kujutate ette kaarti, siis Eesti toide gaasitoide on kahepoolne lõunast, Leedu Poola ühendus, Klaipeda, Insukans ja siis põhjast läbi Baltic Connectori. Soome toide, kui ei ole laev Soomes, siis on ainult lõunast kõik läbi Baltic Connectori ja Baltic Connector ei ole ka piisav ja kunagi tegelikult ka selleks mõeldud, et kogu Soome tiputarbimist katta, et novembrist märtsini sisuliselt Baltic Connector ei kata Soome tiputarbimist ära. Nii et jah, selles mõttes vastuvõttu infra mõlemal pool lahte, laev tuleb sinna, mis ennem valmis on, loodame Paldiskis olla 1. novembriks valmis ja laeva läbirääkimised praegult aktiivselt käivad, et see laev oleks 1. novembrist olemas. Aitäh! Aitäh ja mul on veel täpsustav küsimus. Arvestades seda, palju meil on reservi ja esimest maist avanevad Leedu, Poola gaasijuhed ja ka läinud nädalal Leedu otsust mitte osta Vene gaasi. Kas meil praegu rahvuslike sanktsioonidena, et ka survestada keset sõda Venemaad, on võimalik langetada selle hooaja valguses, gaasitarbimise valguses, otsus viivitamatult Vene gaasist rahvuslike sanktsioonidena loobuda? Kuidas on teie hinnang? No, lihtsalt nii nagu minister Aas ka selgitas, et meil on tegelikult üks gaasi turg ja meil on isegi ühtne gaasi bilansitsoon. Nii et selles mõttes me ka täna tegelikult ei Luhamaalt ega Kotlovkast, mis Luhama on Eesti-Vene sisendpunkt ja Kotlovka on Leedu Valgevene sisendpunkt, kaas ei tule. Täna tuleb tegelikult kaas meie ühtsele turule läbi Soome ühendused, et igal juhul see otsus tuleb teha regionaalselt koos, et seda otsust isegi tänastes gaasituru tingimustes ei ole võimalik teha unilateraalselt, et see tuleb igal juhul multilateraalne regionaalne otsus teha. Ma täpsustan, kas see tähendab, et Leedu siis tegelikult seda Vene gaasi nagu faktiliselt ikkagi mingit pidi, kui torudes liigub seal Balti riikide sees ja Soomeses ikkagi kasutab siis või? Otsus oli ega siis nii nagu me oleme siin aastati rääkinud, et elektronil pole nägu, et kas ta on toodetud Astravetsi tuumajaamas või Narva põlevkivi elektrijaamas, et molekulid aga sama lugu, et ega selles mõttes need molekulid ju segunevad, nii et jaa,
tegelikult siin regiooni gaasisüsteemis igal juhul ka täna on jätkuvalt Gazpromi gaas olemas. No seda on väga kahetsusväärne kuulda, eriti seda, mis puudutab Ukraina presidendi avaldust selle kohta, et neli riiki maailmas on loobunud ja seal hulgas toodi ära Eesti Vene gaasi kasutamist praeguselt. Aga ma annaksin nüüd edasi sõna siis konkurentsiameti peadirektore Märt Otsale. Et millis, vabandust, ära majandusminister soovib täpsustada või repliigi esitada. Ja ma soovisin jah täpsustada seda Leedu kohta, et no ega me täna võime ju öelda ka seda, et ega Eesti ka hetkel Vene gaasi ei osta sellepärast, et aprilli kuus üldse on selline omapärane olukord, kus minu teada keegi Balti riikidest Vene gaasi Venemaalt või ühesõnaga Balti riigid praegu Vene gaasi ei osta, ma ei tea, mis seis on Soomes, aga Baltikumis paraku niimoodi on sellel kuul. Ja tõesti nii nagu ka hea nimega ei mõtles, et teha kuidagi vahet, et milline see gaasimolekul, kus see täpselt pärit on, no, ühtses süsteemis on see praktiliselt võimatu. Et ja seetõttu ma ütlesin ka kohe alguses, et see otsus peab olema regionaalne. Ja siis tegelikult tekib olukord, kus see ka Paldiski terminal võib olla täiesti turupõhiselt tehtav, kui on kindlus, et Vene gaasi enam ei tule, aga loomulikult sellel turupõhisusel tuleb ka arvestada sellega, et soomlased kindlasti omale selle terminali loovad, sellest nad ei loobu. Ja teadmata on see, et milline on siis lõpuks lätlaste seisukoht, aga nii palju kui minul on teada, siis nad ka pigem liiguvad selles suunas, et endale see terminali võimekus tekitada. Aitäh, ma annaksin sõna ära Märt Otsale, et milline on konkurentsiameti vaade sellest, et kas on mõeldav rahvusliku sanktsiooni kehtestamine Vene gaasist loobumiseks ja milline on praegu olukord siis, kui konkurentsiamet direktoril on informatsiooni selle koha pealt, et kas siis praeguse reaalaja seisuga Vene gaasi tarneid meil Eestis ei tule ja kui kauaks see olukord siis tehiolude tõttu jääb püsima ja milliseid õiguslikke muudatusi oleks siis vajalik seadusandluses, et blokeerida selle Vene gaasi kasutamine. Aitäh, et lisaksin veel siin eelkõneletele juurde nii palju, et mida tuleks kindlasti ühe riskina vaadata, me oleme rääkinud praegu sellest, et Eesti katkestab Venemalt gaasi ostu, aga samas me ei ole siin maininud seda riski, et ka Venema võib tegelikult Eestile ja teistele Balti riikidele gaasitarned katkestada, et ta võib seda teha üksikute riikide kaupa, ta võib teha korraga kõikidele riikidele ja loomulikult siin tuleb arvestada ka sellise faktiga, et meie siin piirkonnas, eriti Eesti on niivõrd tillukene gaasiostja, et Eestit selles suhtes kiusata või sanktsioneerida ei oleks üldse keeruline. Mida konkurentsiamet on analüüsinud koostöös Eleringi majandusministeeriumiga on selline ülinegatiivne senaarium. Ma loodan, et seda ei juhtu. See üli negatiivne senaarium on see, et Venema katkestab gaasitarned näiteks kohe või katkestab nad näiteks 1. september ja meil ei ole sügiseks LNG laeva. No, ma olen saanud siin küll aru Ära Veskimäest ja Taavi Aasast, et väga suure tõenäosusega see laev saabub ja loomulikult selles suhtes on arengud igate pidi ülipositiivsed ja kui laev saabub 1. oktoober, 1. november, siis mingisugus probleemi kindlasti Eestil ei teki. Kui nüüd peaks tekkima tõesti see kahe halva sündmusega negatiivne senaarium, noh, siis sellisel juhul peaks Eesti ikkagi kaaluma alternatiivsete kütuste kasutusele võttu suuremate energia- või gaasitarbijate juures. Taavi Veskimägi siin juba ütles, jah, et kindlasti meil on olemas eelolevaks kütteperioodiks varu kodutarbijatele, kes kodugaasiga kütavad. Mingil määral suudame katta ka kaugkütjate varustust, aga sellise ülinegatiivse senaariumi puhul Eesti peab teatud määral oma energiatarbimist piirama. Seda senaariumit loomulikult selle riski on väga-väga raske ennustada, kas ta jõustub või mitte. Kui küsida siin lihtsalt selliseid pragmaatilisi lahendusi, siis loomulikult kui võtta vastu poliitiline otsus ja
ühepoolselt loobuda Vene gaasi kasutamisest, minna kõikides gaasitarbimise punktides üle alternatiivsele kütusele, olgu ta siis põlevkiviõli või mingisugused muud lahendused, siis jah, Eesti saaks tõesti kiiresti Vene gaasi tarbimisest loobuda. Aga loomulikult kõige mõistlikum senaarium, kui see kõik positiivselt läheb, on täna nii Eleringi kui ka ministeeriumi poolt kirjeldatud versioon, kus tuleb ikkagi veeldatud gaasilaev ja sellisel juhul selle veeldatud gaasilaeva saabumisel meil mingisuguseid probleeme ei teki. Kui küsida seadusandlikkuse koha pealt, siis kui see veeldatud gaasiterminal tuleb, siis ta on monopol, see tähendab seda, et suure tõenäosusega koos selle terminali saabumise või ehitamisega me lõpetame piirkonnas ka loodetavasti Vene toru gaasi impordi ja loomulikult sellele terminalile, olgu ta siis Eesti poolel või Soome poolel, tuleks mingit tüüpi hinnaregulatsiooni rakendada. Keeruline see ei ole, konkurentsiametil on kogemus olemas, selleks on vaja lahti võtta maagaasi seadus ja seal teatud muudatused teha. Nii et kokkuvõttes ma ütlekski veel niimoodi, et mida tuleb tõesti täna hinnata. Ma arvan, Taavi Veskimägi on kõige targem sellele küsimusele vastama, et kui suur on risk, et 1. novembril ei tule ujuvat gaasiterminali ja kas peaks ka valmistuma selliseks mustaks alternatiivseks senaariumiks. Kui selle tõenäosus on üliväike, siis mitte, kui tõenäosus on olemas, siis peaks ikkagi kaaluma ka alternatiivset valmisolekut alternatiivsete kütuste näol. Aitäh! Aitäh! Ma tõtteelda olen veidi nüüd murelik, et me tegelikult see, mida probleemina käsitletakse gaasist loobumine, kui Venema katkestab varustuse, aga meie valitsuse seisukoht, ma olen aru saanud, on ju tegelikult see, mida me taotleme, ongi praegu viivitamatult sõja ajal Vene gaasi ostmise katkestamine. Et see küsimus on, et me, kui me ise oleme poliitiliselt ja nõuame seda jätkuvalt ja see on väga oluline kriitiline enne Venema suurrünnakuid sellel nädalal, et siis me peaksime ju selleks olema valmis ja seda ise survestama partnerit, et see Vene gaasist katkestamine lohtuks ju asap. Et siin on nagu mitu suurusjärku. Meie enda energiajulgeolek autonoomselt meie, aga tegelikult on ju praegune ka sõjaolukord, et agressorit tõkestada. Aga ma näen nüüd praegu Taavi Veskimägi ja siis majandusminister ja siis ma annaksin, siis läheksime edasi. Meil on veel paar mis kuulata. Palun Taavi, lühike repliik. Ja ma lihtsalt, et mis seda 1. novembrit ja tõesti meie vaatame siin seda eelkõige varustuskindluse vaadatakse Eesti tarbija varustuskindluse poolt, et mis on see backup ongi see, et sama 1 teravatt-tund, et juhul kui siis peaks olema mingi viivitus selle 1. novembriga seonduvalt, siis me tegelikult selleks, et seda siis backupida soetame selle täiendava varu, et igal juhul Eesti kõige aegade, kui ne tipp on kuskil 700 gigavatt-tundi, et kui meil on 1 teravatt-tund salves lisaks kaitsud tarbijavaru veel 100 gigavatt-tundi, siis on meil ilmselgelt olemas piisav aeg ruum nii-öelda selleks, et 2022-2023 igal juhul üle elada, nii et siin on olemas niisugune täiendav riskimaandusmeede veel, aga aitäh. Ja härra majandusminister. Ja aitäh. Selle musta senaariumi koha pealt, et nii nagu Taavi Veskimägi juba ütles, et kõigepealt, eks ole, mustaks senaariumiks ongi see 1 teravatt riigi reservi ja ütleme siis nii, et selline täiesti tumemus senaarium on siis see, mis Elering on juba varunud kaitstud tarbijatele siis insukansi gaasivaru, nii et ka nende mustade senaariumite peale on mõeldud, aga täna ikkagi püüaks sellise positiivse senaariumiga edasi liikuda, et me oleks sügiseks, et sügisel oleks võimalik siis kindlalt öelda, et meil on olemas alternatiiv Vene gaasile ja seetõttu ei ole meil ka vaja enam Vene toru gaasi osta, ei nüüd ega siis ka tulevikus. Tänan. Ma annaksin nüüd sõna Eesti gaasi juhatuse liikmele, härra Margus Kaasikule, et lühidalt anda siis ülevaate, milline on siis praegune gaasi ostmine
Eesti gaasi vaates, et palju Venemalt gaasi ostetakse, kui siin oli informatsioon, et aprilis ei osteta, aga palju, kuidas Eesti gaas näeb seda projekti realiseerimist ja milline on siis Venemalt ostmine praegu ja kas Eesti gaasi poolt oleks mõeldav, et praegu kohe rahvuslike sanktsioonidena meie regioon või üks riik katkestaks Venemalt gaasi ostmise just nimelt sõjasanktsiooni. Ja, aitäh. Meie täna tõepoolest Venemalt gaasi ei osta. Ei üheski piiripunktist, kust me saaksime seda osta. No, põhimõtteliselt meil on võimekus osta gaasi Venemalt läbi Leedu, läbi Läti, läbi Eesti, ka läbi Venema. Või sorry, läbi Soome. Aga me ei osta jah täna ühtegi kuupmeetrit Vene gaasi. Viimati ostsime märtsi lõpus. Ja praegune plaan on tõepoolest selline, et me aprillikuus ka ei osta Vene gaasi üldse. Ja kasutame oma varu, mis on meil seal Inčukansi hoidlas. No, see on meil majanduslikult mõistlik ja igat muud moodi ka asi, mida me tahame teha. Mis me oleme veel teinud, on see, et ega me tahame selle Vene gaasi pealt ära pöörata nii palju kui võimalik. Maikuuks oleme saanud osta LNG põhist gaasi, mis tagab meile selle, et ka maikuus me põhimõtteliselt ei peaks oma klientide jooksvatarbimise katteks Gazpromilt gaasi ostma. Ja räägime läbi ka praegu suvekuid, et ma ega sealt edasi juunist kuni septembrini saaks mingisugused LNG põhised tarned. Ja noh, sealt neljandas kvartalist ja edasi noh, on ka võimalik saada Klaipedasse mingit gaasi. Me tänane põhiplaan on see, et me oleksime võimelised oma klientide jooksva varustuse tagama mitte Gazpromi gaasiga. Ja noh, ma arvan, et selle edu tõenäosus on suhteliselt suur. Noh, mis küll tuleb nagu juurde öelda korra selle Vene gaasi teeman on see, et hea ja ilmekas situatsioon on see, mis täna toimub nii-öelda gaasi füüsiliste tarnetega, et noh, need nii-öelda kommertsvood, keegi ostab, keegi müüb, keegi võtab mahutist välja, keegi paneb sisse ja on väga keerulised ja üldiselt nähtamatud inimestele, aga mida me näeme on see, milline on see seis nii-öelda füüsiliste voogudega ja füüsiliste voogudega on see seis selline, et Klaipedast gaas jookseb, Venemalt ei jookse mitte midagi, jah, täitsa õige, Baltikumi Venemalt gaasi ei tule. Tänasel hetkel ja mahutisse ka sisse ega välja ei lähe nagu siit ühtegi kuupmeetrit ei sisse ega välja. Ehk siis sellest voost, mis Klaipedast tuleb, sellest kaetakse Leedu tarbimine, kaetakse Läti tarbimine, kaetakse Eesti tarbimine, jookse tarbimine. Osa läheb ka Soome ja noh, Soome võtab siis Venemalt juurde, sest noh, soomlastele ei jagu sellest gaasist. Ja kui meil nüüd Vene gaasi üldse ei tuleks, noh, ei mais, ei juunis, kuni siit edasi, siis noh, see probleem on see, et jooksva tarbimise katab ära niimoodi, aga noh, mahutisse täiendavad nagu varu luua noh, sisuliselt ei saa. Noh, ka see sama noh, riigilootus, et paneks ühe teravet tunni veel mahutisse, et noh, lihtsalt seda gaasi mahutisse täiendavaks panemiseks ei jagu ja noh, hirmsasti tahaks elada ilma Vene gaasita päriselt ka. Aga noh, kui meil tekib, noh, ma ei tea, millelgi mais, juunis, juulis nagu see olukord, et noh, kus on meil valida mõnes mõttes nagu kahe halva variandi vahel, et üks halv varianti on see, et me ostame Vene gaasi, mis meile päriselt ka kõigile teeb ilgelt haiget on ju. Ja teine variant on see, et noh, me ei saa suurendada tarbijatele seda talve varu. Et noh, need mõlemad on kehvad variandid, noh, kahjuks on need mõlemad kehvad variandid ja noh, üldiselt väga mage on ka seal kusagil siis, ma ei tea, jaanuari, veebruari kuus vaadata kliendile otsa, öelda, et gaasi ei ole ja noh, et kahju kes klientaga gaasi ei ole sellepärast, et me siin juunikuus kaalusime oma moraalset kompassi ja otsustasime, et nii on parem. Et noh, meid ei mõisteta sel hetkel kahjuks, noh, kahjuks neid ei mõisteta. Et noh, see on see põhjus, miks ma, noh, ma ei julge täna öelda seda, et me seda Vene gaasi üleüldse ei puudu siin järgnevatel kuudel. Me võime võibolla isegi oleme sunnitud selleks, noh, jumal teab, mis saab sanktsioonidega, jumal teab, mis saab siin muude nüanssidega siin turu peal, aga noh, ütleme, see võimalus kasvõi nii-öelda varu loomiseks võiks meil olla, see on minu kommentaar. Tänan ja ma annaksin nüüd sõna veel välisministeeriumi esindajatele, et härra Rein Tammsaar on välisministeeriumi poliitika asekantsler, et milline on siis praegu valitsuse positsioon, mis puudutab energiakandjate sõjasanktsioonide kehtestamist Venemaale, millisel moel me seda taotleme
ja milline on valitsuse positsioon, mis puudutab siis Putini 1. aprillil jõustunud ringkirja uuest korraldusest gaasi ostul Venemaalt Gazprom panga hübriidkonto kaudu. Et kas valitsus leiab, et see on rublades maksmine ja peaks olema sanktsioneeritud sellele 1. aprilli korraldusele allumine või on aksepteeritud ka nendes hüpoteetilises olukordades, kus gaasiostjad hakkaksid tegutsema vastavalt Gazprom panga regulatsioonile, et see oleks Eesti valitsusele aksepteeritav. Ole hea, Rein. Ja tervist. No, ma võib-olla ka sissejuhatavaks ütlen seda, eks ole, et no, selge on see, et praegusel hetkel me oleme rakendunud väga erinevaid sanktsioone Venema suhtes, teinud seda suhteliselt kiirelt ja no, eks me oleme ka selgelt näinud, et osa nendest sanktsioonidest omab ka teatud mõju, eks ole, Venemaale. Noh, mitte suurt, nii suurt mõju, eks ole, et me oleks suutnud selle sõja peatada. Viimane viies sanktsioonipakett võeti vastu 8. aprillil alles. Ja esimest korda võib-olla siis õnnestus sinna sisse suruda, otses mõttes suruda ka süsi, kivisüsi, eks ole. Tõsi küll, eelkõige Saksamaa positsiooni tõttu on seal kohanemisfaas, eks ole, mis kestab 4 kuud. Aga noh, sellise poliitilise signaalina ja võib-olla sellise noh, endale võetud kohustustena oli ta siiski nagu märgilise tähendus. Nüüd selge on see, eks ole, et peatades kivisöö tärned Venemaalt Euroopa Liidu liikmesriikidesse, me seda ei peata. Võib-olla me ei peata seda ka siis, kui me lõpetame gaasi ja nafta ostmised täielikult Venemaalt. Me ei oska seda praegu täpselt lihtsalt hinnata. Aga selge on see, et praegusel hetkel me ise finanseerime väga suures ulatuses seda sõjamasinat, eks ole, mis on käivitatud president Putini puhul. No meie positsioon on olnud kogu selle aja, eks ole, et nii laialt kui võimalik ja nii tugevalt kui võimalik, eks ole, lüüa sanktsioonid. Ja selleks me oleme ka erinevaid ettepanekuid Euroopa Komissionile teinud, oleme liikmesriikidega rääkinud praegusel hetkel välisasjade nõukogul minister teeb, ma ei tea, kümnete viisi kahepoolseid kohtumisi selleks, et veenda, eks ole, liikmesriike selles, et me peame edasi liikuma ja edasi liikuma kiiresti, sellepärast, et tõepoolest, et Venema on praegu teinud panuse, eks ole, ikkagi sõjalisele lahendusele ja üritab seda, mis Kiievi all nurjus saavutada Donbassis. Ja enne kui see suur pealetung pihta hakkab, oleks see tegelikult hea Euroopa Liidu poolt näidata siis oma sellist ühtsust ja noh, geopoliitilist poolt. No võin, palun mind mitte tsiteerida, aga kinnitada, et eelmine nädal ma olin Berliinis spetsiaalselt selle... Ma hoiatan, Anna Andeks Rein, ma hoiatan, et meil on praegu avalik istung, mis tähendab, et see on videosse ka avalikusele. Jaa, okei, okay, no siis ma tõmban natuke tagasi. Ma ütlen, et... Selge pilt, aga räägi ikka nii nagu asjad on. Et noh, mõned asjad on selgelt... Kuna gaasist ja naftast sõltuvus erinevate liikmesriikide poolt on erinev, siis selge on see, et erinevate liikmesriikidel on ka erinev valmis aste, eks ole, neist loob. Noh, me oleme kuulnud, et neil, kellel see sõltuvus on kõige suurem, ei ole võimalik neist läheajal üldse loobuda. Me oleme kuulnud, et mõnel suurel liikmesriigil, kelle tööstus sõltub väga suurel määral näiteks Venema gaasitarnetest, on see võimekus selline, et sellel aastal kindlasti ei ole võimalik, võib-olla paari aasta jooksul. Nafta sõltuvus vähendamine samamoodi võib-olla parimal juhul aasta lõpuks. Noh, need sõnumid ei ole meie seisukohast nagu rahuldavad. Sellepärast, et noh, me ei saa seda sõjamasinat nuumata nii kavalis. Aga siin on oluline moment, eks ole kõik see, mida ma kuulsin, mida komission äsja just arutas. Et kui me tahame olla positsioonis, kus meil on nii-öelda meie
enda seisukoht on nii-öelda kristall selge ja puhas, et meie Venema gaasi ega naftat ei osta, noh, siis me peame need otsused, eks ole, endal ära tegema. Sellepärast, et alles siis me võime nii-öelda puhta südametunnistusega minna oma liitlaste ja partnerite juurde nõuda nendelt sama. Noh, enne seda me oleme seda kogu aeg teinud nii või naa. Ja ma usun, et tegelikult noh, kahjuks ma pean küüniliselt ütlema, et mida hullemad need jooksvad pillid sealt Ukrainast on, eks ole. Seda suurem on tõenäos, et õnnestub neid tähtaegu, mida ma mainisin, nagu ettepoole tuu. Paraku see on niimoodi. Me nägime, et ka sellel Butša veresaunal, eks ole, oli tegelikult päris suur mõju sellele, milline see viies sanktsioonipakett lõpuks millisena noh, ta nii-öelda kinnitati ära, sellest, et algselt ta oli ikkagi märksa nõrge. Nii et see positsioon on selge, et meie arvates võiks sellest sõltuvusest loobuda nii kiiresti kui võimalik. Ja ka teised liikmesriigid samamoodi nagu Eesti peaks tegelikult väga aktiivselt tegelema alternatiivide leidmise. Mäletatavasti Euroopa Komisjon ütles veel enne sõda, et kui realiseerub must stsenaarium ja Venema ise lõpetab energiatarnad Euroopa Liidul, siis Euroopa Komisjon seisab selle eest, et leida alternatiivsed energiaallikad ja meil on võimalik ikkagi see kriisi olukorras, aga siiski üle elada. No, mulle tundub, et siin on Euroopa Komisjoni ja liikmesriikide seisukohtade vahel on ikkagi väiksed käärid. Nii et ma ütleks niimoodi, et noh, diplomaadid, meie esindus loomulikult Brüsselis, välisminister, peaminister, valitsus tervikuna teevad oma tööd, aga olulised oleks ka kontaktid, tegelikult otsekontaktid meie poliitikute ja teiste, noh, kõige rohkem Vene energiakandjates sõltuvad riikide parlamentide vahel ja valitsuste vahel. Nii, aitäh, härra Tammsaar. Me läheksime nüüd küsimuste juurde ja ma tõesti vabandan, ma vaatan aega, et meil täna on aega poole kolmeni, et kui komisjoni liikmed aksepteerivad, et me vabandaksime rahandusministeeriumi ees, et me kui rahandusministeeriumi inimestel on vastu võetav, et me selle teise punkti, kuna see on väga ulatuslik ja sisuline teema, majandusprognoos, kindlasti on meil huvi selle vastu, teeksime, kui on aksepteeritav, siis infokoosolekuna videos 8:30 kolmapäeval. Kui keegi komisjoni liikmetest ei protesti, siis lepiksime kokku, et me täna käsitleksime järgnevate poole tunni jooksul siis Vene gaasi küsimust. Ma väga vabandan sellest rahandusministeeriumi inimestes. Aga me läheksime küsimuste juurde ja Peeter Rennits esimesena, palun. Jah, küsimus on, ma isegi ei tea kellele, ma mäletan, et novembril oli peaminister Kallas käis ristimas seda LNG punkerlaeva, Optimus oli nimi vist, ja see toob ka LNG gaasi, et kuidas sellega, selle ristilapse nii-öelda tegevuse jätkamisega on. Teine küsimus on minu teada, Paldiski Põhjasadam on ka huvi tundnud selle LNG terminaali ja selle kai rajamise kohta, et kas see on jäänud nagu ripakile. Ja kolmas põhiküsimus on see, et see Alexela ilus rannik, mis on seal tehtud, et ma olen selle projekti põhjalikult läbi lugenud kunagi. Ja seal on ju metsikud tööd, 2-3 aastat peaks kestma. Ja see kilomeetri pikkune või üle kilomeetri pikkune kai ja 300 meetri, nagu ma õigesti mäletan, munakivides tamm, et seda kaid üldse ehitada. Ja need 100 rekkat, mis peaksid need munakive hakkama vedama nii-öelda päevas. Et minu küsimus on, et kuidas selle üles on, ka see on rohkem kui titaani töö hakkama saadakse ja või mis moodi see välja näeb, see lahe suud, mis sellised hiiglaslik töö, kui 1. november peaks olema
seal, aitäh. Ma arvan, et see on vist küsimus, ma adresseerin selle ära Marti Häälele, kes on tegelikult selle ehituse nii-öelda vastutav vedaja sellisel juhul oleks, et ära Häälek oskab seda ehituslikku ja ka ilmselt keskkonnahoiulist aspekti hinnata. Ja, aitäh küsimuse eest. Vastus on väga lihtne. See, mis on vaja valmis ehitada sügiseks merre, selle pikkus on 50 meetrit ja laius on 25 meetrit. See asub tänasest rannajoonest 730 meetri kaugusel ja sellele haalamisplatformi nii-öelda külge see LNG laev tulebki. Ja siis kaldalt sinna see 700 meetrit või natukene peale tuleb täpselt samasugune kaasitoru nagu Baltic Connectori kaasitoru, mis sealt samast kõrvalt mõnisada meetrit kõrval nii-öelda merepõhjast välja tuleb Baltic Connectori kompressori jaama. Et selles mõttes ilmselt see, millele härra Ernits viitab, on see, noh, ütleme siis nii, absoluutne maksimum, millise häiringu suhtes kõik keskkonnamõjude strateegilised hindamised alguses üldplaneeringut muutva detailplaneeringu raames, kui siis ka mereala detailplaneeringu ja selle raames tehtud keskkonnamõjude hindamise raames ära hinnati tegelikkuses täna ellu viiakse sellest nii-öelda kordades väiksem osa, rääkimata siis nii-öelda maapealsest osast, eks ole ju, mis oli selle projekti siis mahutid ja siis taaskaasistamise tehnoloogia pool. Tänan, täpstav küsimus, Rainits. Ja, et kas see on see kolmnurkne või mis seal oli selle kilomeetligi pikkuse sellise kai otsas? Tähendab, mingi väikene saarekene tuleb siis sinna 700 meetri kaugusele, 50 korda 25 meetrit. Saan ma õigesti aru? Jah, saad õieti aru, seda nimetatakse offshore mooring point nii-öelda merenduses ja see on LNG laevade vastuvõtmiseks maailmas üks kõige levinumaid viise, kuidas seda tehakse. Aitäh, majandusministri. Jah, aitäh. Mul on ka nüüd selline asja, et ma peaksin teisele koosolekule, kell kaks hakkas lahkuma, aga ma tahtsin korra kommenteerida seda Põhjasadamat, et tegelikult Põhjasadama, minule teadaolevalt ainukene koht, kus on Eestisse võimalik selline LNG vastuvõtu võimekus tekitada, see on tegelikult see sama Paldiski koht, millest Marti räägib. Põhjasadama küsimus on see, et seal on oma ohualad sellel LNG vastuvõtu kohas ja see tõttu tõenäoliselt see Põhjasadamasse või ütleme Paldiski linnas asuvatesse sadamatesse ei sobiks kohe kuidagi. Aga tahtsin põgusalt kommenteerida siin seda viimast sanktsioonide paketti, et tegelikult on see ehe näide sellest, kuidas ei tohi sanktsioone kehtestada. Ehk et kui kehtestatakse sanktsioonid ja sinna juurde öeldakse, et aga sealt on võimalik teatud erandid, siis uskuge mind, absoluutselt kõik ettevõtted püüavad leida ja tõestada, et nemad täpselt nende erandite alla käivadki ja tegelikult segadust on tegitatud sellega väga palju, nii et see viies pakett ei ole kindlasti hea näide sanktsioonide kehtestamisest. Aitäh, härra minister, ma võtan vastus oma peale. Ma siiski paluksin vastata küsimusele. Mul on küsimus nüüd sellest, mis puudutab nagu valitsuse arusaam. Härra poliitika küsimust asekantsler ütles õieti, et meie moraalne platvorm selles sõjas on kindlasti tugevam, kui me suudame ise need otsused langetada. Ja siis kutsud üles liitlisele tegema. Sellel on oma majanduslik hind, mida tuleb kahtlemata kompenseerida tarbijatele, ettevõtjatele. Selleks ongi see lisaeelarv. Ma olen kindel, et see seal leiab lahenduse ka energiaprobleemide lahendamine. Ma loodan. Ja nüüd on küsimus selles, et kui ma sain, siin on mõneti nagu vastakad seisukohad. Ma saan aru, et Balti riigid praegu Venemalt kaasi ei osta. On nii. Tegelikult see tähendab siis seda, et meil oleks võimalik Balti riikide sõjasanktsioon rakendada, et Venemalt kaasi ei osteta. Praegu piltlikult öeldes praeguse reaalaja seisuga, mitte nii-öelda kuude pärast nagu selle sõjaga juhtus. Ja ma saan aru, et kui valitsus taotleb seda, et kogu Euroopa katkestaks kaasijäri Venemaga, siis on see ka meie taotlus ja meil on oleks võimalik see otsus praegu vastu võtta. Ja selle kuu poha peal tuleks arvestada siis nii-öelda selle
meie probleemiga, mis on seotud selle varustuskindluse tagamisega siis hiljem tulevikus. Mu küsimus on, et kas valitsus on seda kaalunud ja on valmis sellise ettepaneku tegema Lätile ja Leedule, nagu ma saan aru, et Leedu ikkagi ostab siis või vähemalt teoreetiliselt ostab see segaseks nüüd, et kui Balti riigid ei osta, siis ei osta ju Leedu praegu gaasi Venemalt. Et kui küsimus on Soomes, siis on seda võimalik ja kuidagi rahvusliku sanktsioonina ikkagi lahendada, et ega see gaas päris nii ei ole, et on nagu järve vesi, kus ämbriga valad juurde, et on võimalik ka seal sanktsioonide kaudu seda ju sorteerida. Et ära Aas, mis on valitsuse seisukoht selles osas, et kehtestada koheselt viivitamatult sõjasanktsioonina Vene gaasist loobumine siis Balti riikide poolt? Kas me oleksime valmis selle ettepaneku Balti partneritele tegema? Jaa, no kõigepealt valitsus on teinud ettepanek põhimõtteliselt otsuse Vene gaasist loobuda. Aga see, mis puudutab nüüd Balti riike, siis siin kindlasti peaks olema ka Soome hulgas, sellepärast, et meil on üks ja ühine turg. Paraku see nii on. Ma siiski täpsustan üle, ma kuulsin ühest repliigist, et me tegelikult hoopis müüme gaasi Soome praeguses olukorra seisuga, et kuidas see olukord nüüd siis on. Et, ja ma tulen selle juurde tagasi ikkagi, et energiaturg võib olla ühine. Me läheme nüüd õiguslikuks ja hakkame tegelema siin sanktsioonipoliitikaga, aga see ei tähenda, et energiaturul on võimalik isoleerida energiamüüjaid, mis meie turule sisenevad. Et kas praegu valitsuse juriidiline hinnang on, et Balti riigid ei saa see, et ma täpsustan üle, et kas Balti riigid, küsimus on, et mis on meie poliitiline tahe, et kas me oleme selle ettepaneku siis teinud, koheselt tõmmata Vene gaasijuhe välja ka Soomele ja teistele Balti riikidele, alvetas seda faktilist olukorda ja siis on võimalik analüüsida seda ka, mis tähendavad need nii-öelda sanktsioonid ühise energiaturu loogikast. Ära majandusminister, mis see valitsuse positsioon tegelikult praegu selles kriitilises olukorras on? Jaa, no ma oskan öelda, et Leedu on kindlasti valmis seda ettepanekut toetama. Läti koha pealt ma ei ole nii kindel. Soome definitsioon on, et soomlased soovivad luua energiasõltumatuse Vene gaasist. Ja mul on üks küsimus veel ikkagi ära, majandusministri väga pahandan. Ma praegu jääb see olukord tunne, et valitsus on otsuse langetanud, et loobuda Vene gaasist, kui, ma saan aru, siin on tegelikult ju tingimuslikus sees, kui meil on varustuskindlus või noh, see tähendab LNG alternatiiv tagatud või siin pärast seda nii öelda, eks ole. Ja nüüd, kui ma kuulen praegu, mulle tegelikult ikkagi hõre tunne selles osas, mis puudutas nii öelda võimaliku strateegilist partnerit või arendajat ja tema aru saama, et millised asjaolud on vajalikud selleks, et igal juhul see projekt, et meil Eestil oleks nii öelda siis LNG varustus olemas. Et mu küsimus ikkagi on selles, et kas valitsuse otsus on selge ühemõtteline. Me soetame omale selle LNG laeva, me peame loomulikult nii-öelda koostööd tehes naaberriikidega, aga me igal juhul LNG laevaga tagame endale varustuskindluse, teeme selle kai ja võtame vastu otsuse ikkagi kindla kuupäevaga. Sest praegu, kui see jääb ju õhku venivaks kuupäevaks, siis see on, võib osutuda väga akadeemiliseks, et siis kui saame teeme. Kõna majandusminister, et mis on see nii-öelda, mis see valitsuse otsus täpselt oli, kui te saate täpsustada üle, et mida siis läinud nädal valitsusprotokoll, kui te saate tsiteerida valitsuse protokollist otsust? Valitsuse protokollil otsus oligi täpselt selline, et Eesti Vabariik on otsustanud Vene gaasist loobuda ilma täpsustamata ajalist kuupäeva. Kas see veidikene ei ole, et ma ei taha kuidagi nii tõsises olukorras ja dramaatises olukorras, kus on väga mitmed tõsised otsustavad asjad, kas me ei peaks siin sellises olukorras raamistama oma tegemist selgema suunisega, mis annaks nii kindlust ettevõtjatele, võimaldaks meil anda rahvusvahelise signaali ja võimaldaks anda ka meie nii-öelda partneritele lähiriikides, aga partnerid on vahel ka konkurentid, seda me teame ka poliitiliselt või mitte poliitiliselt, vaid majanduslikult, eks ole, selge signaali, mis on meie tahe, seda kindlasti on võimalik ka mingitel olukordades tuleb seda korrigeerida, kui majanduskeskkonna mingid muudatused on partneritega suheldes, aga et me annaks nagu ühese signaali, sest praegune otsus on pigem niisugune, ma nimetaks seda poliitiliseks deklaratsiooniks, mitte otsuseks. Kas teie meelest see otsus on tegelikult piisav praegu, et see annaks nii ettevõtjatele kui ka meie lähiriikidele kindluse ühemõtteliselt, et saada aru, mida me taotleme? Ma arvan, et signaalina on see küll täiesti ühemõtteline, et Eesti on otsustanud Vene gaasist loobuda.
sanktsiooni otsus tuleb ikkagi teha kõigil, kõigil korraga, selleks, et see tõesti oleks mõjus, et ei tekiks jällegi sellist olukorda, nii nagu meil on selle õnnetu viienda paketiga, kus võib hakata küsima erandeid ja arusaamatu on see, et kes saab neid erandeid küsida, millised riigid, mis toimub siis, kui üks riik küsib erandit mingil põhjusel ja teine riik, kust see erand peaks transiidina läbi liikuma, ei ole seda erandit küsinud, et selguse mõttes on kindlasti vajalik, et sanktsiooni otsus oleks, oleks ühtne. Aga printsiibi otsus, see on tehtud. Aitäh, see asi on segane, ma pean ausalt tunnistama, mitte et ma tahaks seda kuidagi segaseks ise ajada veel rohkem, aga siin ma täpsustan üle proa tasuja, et kas te suudate öelda, mis puudutab nüüd kogemuse järgi ka rahvuslike sanktsioonide kehtestamisel, et kui Balti riigid kehtestavad sanktsiooni Vene gaasile, Vene gaasi sisseostule, üks asi on loomulikult see, et kas siis tegelikult seda on võimalik jõustada ka ühise energiaturu raames, sest need rahvuslikud sanktsioonid minu terve mõistuse järgi käivad üle majanduslepingute ja üle tavapärase majandusolu. Samamoodi ma toon näiteks, mis puudutas Euroopa Liidul ja Venemaal on leping Kaliningradi maisma vedude kohta, et need rekkad lastakse läbi, mis Kaliningradi lähevad. Loomulikult nüüd see on prügikastis, kui kehtestati Venema vedajatele sanktsioon, mis nädalavahetusel jõustuseks oli 9. Et kuidas pole tasuja tundub, et kas sanktsioonid, mida riigid kehtestavad, on üle tavapärase majandustoimimise sellel energia või noh siis sellel gaasipörsil, mida siis tuleb vastavad sanktsiooni terminoloogiale tuleb lahti harutada, kuidas sellel börsil sanktsioon realiseerib, kui börsi üks osaline ei taha seda rakendada. Proua tasuja, palun. Aitäh. No, ma peaks mainima tegelikult seda, et no, meie huvi on ikkagi, et me tahaksime sanktsioneerida Vene energiakandjaid Euroopa Liidu tasandile ja me teeme praegu Euroopa Liidus selle nimel Brüsselis tööd, meie diplomaadid teevad tööd, nii nagu ka asekantsler mainis, et need sanktsioonid on ikkagi kõige efektiivsemad siis, kui me saame need Euroopa Liidu üleselt teha. Ja me tahaksime muidugi võimalikult kiiresti neid sanktsioone naftale ja gaasile teha, sellepärast, et peatada Venemaa poolne Ukraina ründamine. Meie diplomaadid Brüsselis on selle eest seisnud, meie oleme seisnud ja loodame, et siis kõigepealt saame sanktsioneerida nafta ja see siis gaasi Euroopa Liidu üleselt hiljem. Aga selge on see, et see gaasi sõltuvus on erinev liikmesriikide hulgas ja me teeme nende liikmesriikidega, kes on rohkem sõltuvad, teeme tööd. Nii nagu ka meil asekantsler mainis, et täna on välisasjade nõukogu ja meil on mitmeid kohtumisi ministri seal, nii et ja, see oleks meie poolne sõnum. Aitäh teile. Nii, ma võtaks lühikesed repliigid ja siis on Peeter Ennitsa küsimus ja selle arvastusega, et me pool peaksime tõesti oma koosolek lõpetama. Taavi Veskimägi, ole hea. Ja, aitäh. Ma tahaksin siin öelda, et vähemalt Eleringi poolt vaadates, kes need otsad peab kokku siduma, et on küll päris selge plaan olemas. Meie saame küll aru, mis see plaan on, et täna me töötame koos Gasgrid Finlandiga selle nimel, et siis me moodustame ühisettevõtte, kes rendib selle FSRU, ehk siis Floating Storage Regasification Unity, selle taaskaasistamisvõimekusega laeva. Me rajame mõlemale poole Inkosse ja Paldiskisse taristu, Paldiski taristu siis koos Alexelaga, kellega me peame praegu läbi rääkimisi, meil enam veel kokkulepet ei ole, et kuidas Alexela selle taristu sinna teeb, aga me loodame kokkuleppele jõuda 1. novembri kuupäevaga ja mina olen saanud aru, et see 1. november on selline backstop date, et igal juhul hiljemalt 1. novembriks, hiljemalt selleks hetkeks, kui see alternatiivne võimekus on loodud ka Vene gaasi tarned peatatakse, sest ostmist ei saa, ütleme nii, et riigid ei osta, Eesti, Läti, Leedu, Soome ei ole riikidena mängijad, riigid ei osta gaasi, gaasituru osalised
ostavad. Et mida me saame teha? Me saame sisuliselt sisendpunktides keelustada gaasi sisse toomise kolmandatest riikidest. Et, ja seda selles mõttes tõesti ikkagi peab tegema no, sellisel kujul, et kõiki neid sisendpunkte kolmandate riikide suhtes käsitletakse ühtemoodi, et muidu on täpselt nii, et on võimalik näiteks tuua Soome-Venema piirilt sisuliselt gaas sisse meie gaasituru osalise poolt ja läbi Baltic Connectori läbi samast bilansitsoonis tuuda siia. Et, ja tähemalt meie poolt vaadates on küll plaan päris selge, mida tuleb teha ja mis need järgmised sammud on. Aitäh! Aitäh! No, ma arvan, et kuna see ongi enne kõike on ta ka poliitiline küsimus, siis ma arvan, et ka Soome valmisolek praegu kehtestada siis meie regiooni sanktsioon näitaks ka tegelikult seda veenvust siis selles koostöö loogikas, et kuna me kõik eesmärk peab olema, poliitiline eesmärk peab olema, siis Vene gaasist lahkutakse. Praegu muidu vastasel juhul selle dünaamikaga jääb ju selle nagu ise osundus oli, et põhi, noh, ämbril põhi alt ära. Härra Hääl, palun. Jaa, aitäh. Tahtsin siin õiendada ühe, ma ei ole nüüd kindel, kas ma sain õieti aru, aga ühesõnaga siis ühe aru saama tekitada, et, noh, et see teema, kas Eesti turu vastu on LNG-terminal tehtav või ei ole, noh, see tegelikult ei puutu asjasse, sest nagu siin on ka palju kuulda olnud sellist asja, nagu Eesti gaasiturg ei ole olemas. On olemas ainult regionaalne gaasiturg ja millest pool on Klaipedaga kaetud ja pool on katmata. Seega põhimõtteliselt selgus või ebaselgus nii-öelda erasektori poolt vaadates on küsimus selles, kas Vene gaas on turul või Vene gaas ei ole turul. Kui oleks väga selge otsus siin gaasiregioonis, et Vene gaas ei ole turul, siis on LNG-terminal, mis kataks ära nii Soome, Eesti kui Läti turu vastu tehtav. Aga seda otsust ei ole. Ja noh, teine, mis nii-öelda erasektori jaoks seda segadust lisab, on eks ole ju see, noh, nüüd ma saan aru siis poliitilise otsusega tekkiv nii-öelda täiendav riigikapitalism, eks ju, et kui noh, ma ei tea neid tingimusi, aga ma tean seda, et Leedus on umbes 90% Klaipeda terminalist sotsialiseeritud kulu, eks ole ju. Noh, nüüd see vähendati siin eelmisel kuul, kui terminaliteenuste tarbimine kasvas, siis suurendati tariifi ja vähendati sotsialiseeritavat osa. Noh, tõenäoliselt mingisugune märkimisväärne osa sellest Soome ujuvterminalist tuleb samamoodi nii-öelda sotsialiseerituna, ehk teiste sõnadega lihtsalt tahtsin selgeks teha, et, noh, et selline noh, nii-öelda tegevuste areng tähendab seda, et nii-öelda see osa gaasituru liberaliseerimisest, millest siin aastaid ka muuhulgas Alekselale on räägitud, et miks te ei saa hakkama turu vastu LNG-terminali rajamisest, noh, et see küsimus tegelikult on tagurpidi, eks ole ju, et Vene gaasi riski vastu ei saa seda rajada. Kui oleks väga selge poliitiline otsus, et Vene gaasi siia gaasi piirkonda ei tule, siis on see turu vastu tehtav. Ja mis puudutab teine kommentaar, mis puudutab Baltic Connectori piisavusest või ebapiisavusest, siis Soomes on üks LNG-terminal, mis on seotud või liidetud Soome põhivõrgule ja see Hamina LNG-terminal koos Baltic Connectori läbilaskevõimega kataks ka soomlaste tipukoormus. Aitäh! Tänan ja viimane küsimus siis võtaksime aja mõttes härra Peterni. Jah, härra Häälele. Mul on see projekt ees siin ja võibolla on norimine, aga tahaks nagu teada. Et siin on ühelt poolt see peaks olema, mul on see merekaart ka veel siin, kus järsult läheb sügavamaks, aga see läheb kaugemal kui see 730 meetrit. Ja esimene küsimus on, et projektis on siin umbes 500 000 kubmeetrit süvendustöid. Et kas see olete oskanud innata, kas see vastab tõele. Ja teine on see, et siin kai pikkus, et kuna need tankereid on asjad pikad, on siin, ei ole mitte midagi 25 korda 50 meetrit, vaid on hoopis 355 meetrit on ja väike nüans, et laadimispunkt
ei ole mitte 25 korda 50, vaid 35 korda 50, aga need on nüansid, aga ma tahaks seda volüümi teada saada, see projekt on siin nina jälle, et kuna tankerid on suured, see on tõenäoliselt miinimum variant, see 25 korda 50, aga tormilained on seal üsna suured sügisel ja kui muul ajal ja kui nüüd tamm jääb ehitamata, mis oli see plaanis, et kuidas see tagatakse, kas see on see sisuliselt selline säästuvariant selline torude peal, see sinisavisse peavad need torud rammitama, aga nagu ma aru saan, et see on liiv peal ja see eeldab väga suuri töid, et sinna pääseda need torusid hakata rammima. Aitäh. Nii, lühike vastus ära hääl, et kas see on konstruktiivne on projekt ehitusliks? Ja vastus on see, et ei ole kindlasti säästuprojekt. Projekti on nüüd konkreetsetele nii-öelda uutele lahendustele, ehk siis ujuvterminaali ja sellega nii-öelda laeva punkerdamise vajadusele vastavatele nii-öelda tehnilistele parameetritele muutnud ja täiendanud Estconsult, kellel on Eestis kõige suurem vesiehituse kogemus ja siis pärast seda on seda valideerinud kaks rahvusvahelist nii-öelda organisatsiooni või praegu tegelevad sellega tegelikult Tractable Engineering, kes on maailma suurim LNG infrastruktuuri nii-öelda projekteerija Engi ühe Prantsuse suurima gaasifirma nii-öelda tütar ettevõtte ja siis LNG nii-öelda laevnike poole pealt samamoodi, et see oleks kaks korda enne valideeritud, et see asi vastu peab nii, et kindlasti ei ole tegemist mingi säästuprojektiga. Ja teine küsimuse pool oli süvendamisest. Jah, selle on ehitajad üle kontrollinud ja selle süvenduse mahu sees on tehtav, eks see jääb alla poole miljoni kuupmeetri. Aitäh. Ja Taavi Aas, 30 sekundit lõpselt. Ja lihtsalt seda tahtsin täpsustada, et kõigepealt maismaa ühendus Kaliningradiga on erandina jällegi sees. See on üks, aga hullem on see, et neid erandeid on seal palju rohkem, mida võib taotelda. Nii et veel kord, et kui sanktsiooni kehtestatakse, siis ta peab olema üle Euroopaline ja kõigile üheselt mõistetav, üheselt rakendub ilma igasugust eranditata. Tänan, väga ebameeldiv üllatust ja Taavi. Aga see ei tahenda ka, et rahvuslikud sanktsioonid ei saaks nendest üle käia. Ettepanek võtta komisjoni poolt tänada kõiki külalisi, võtta komisjoni poolt see informatsioon nii tõsisel teemal teadmiseks. Me kindlasti naaseme selle juurde, see on väga olulise sotsiaalmajanduslike mõjudega ju. Ja me ei rääkinud siin tegelikult ka sellest aspektid, mis puutab tarbijate koormust ja seda, kuidas neid riske maandada, eks ole see ja see on ka oluline. Mu ettepanek on, et komisjon võtab info teadmiseks, komisjon peab oluliseks. Mul on ettepanek, et oleks selge Vene gaasist loobumisel valitsusmääraks lõpptähtaja ja komisjon peab oluliseks, et sõjasanktsioonina meie piirkonna riigid rakendaksid, just nimelt ka survestada üle-euroopalist sanktsiooni viivitust, et ta kutsuksid üles või rakendaksid viivitust, et ta rahvusliku sanktsiooni regionaalselt. Kui see on vastuvõetav komisjoni liikmetel, siis otsus on langetatud ja komisjon on läbi. Aitäh!